Ja, oder? Ja, der will jetzt gucken. Oder falscher Grummel kaputt. Ich kann ja heimschalten. Ja, also Anisha. Anisha, Robert, nee, ich mach nur noch eine halbe Minute. Anisha. Ég kom vel inn að kegja hérsla. Já, ég líka. Hann auðvitað maður aðeins bara, kannski aðeins bara, sitja hérna í smástund. Æ, ok. Ég var búin að ákveða að vera ekkert ómikið að flissa. Það þú veist bara, mér langaði að prófa dæmlega. Það er bara aðeins og sleppum þessu. Þetta verður svona alveg alvöru kost, sko. Þú hittir á mig svona á slæmi tíma, sko. Maður er alveg. Ekki tala mikið. Ok. Ok, þetta var alveg að koma sko, við erum bara svona aðeins keyra upp og niður, við erum búin að tala því, nú er þetta alveg. Ég er bara eins og þyrja á sig, ég er eins og stressu. Leita varum og svona. Ég held að þetta sé snill sko. Ég held að þetta svolítið að byrja bara rólega og vera svo meira, en ekki kannski byrja bara einhverjum látum. Nei, ekki bara eitthvað. En það, ég er alveg með vissa tækni, sko. Já, ég meina að við látum þetta bara gerast ennlega. Já, þess að þetta verður bara að taka smá rólegt, sko. Ok. Já, svo það. Okay. Shit.
þú tilbúin? Ég er ógislega hrætt við þér hérna, Gunnhildur. Þetta er tilbúin. Ok. Ég var reyna að finna okkur hérna. Ok. Viltu sjá þetta? Eða viltu að ég tala við strax? Þetta er ekki bara heldur gott. Einn enn svona.